5ta bo 7ta. Ega guitar tamo nini babu. Ega hwnkhe tete tete. Ani tete twlangna da. Nini tete twlang. Hi, jotono good morning. Lamsogo ani YouTube channel o. Borok kaham, jotono kha khlai kaham kwrwng tongbai na hinwi. So, tini ani vlog wngkha, so ang tini tak current office o thangna hinwi tongo, tangwi hinkha hwnkhe chini school ni ek sapta doroi, mane current ekbar swnamwi se, ekbar watwi nokbar phaiwi, to current ni je khuti ni tar bo mane loose wngwi current phailiya. So abono bai kisa school ni twiwi kisa current office o thangwi salaina hinwi ang tok office o thang tongo. Office o thangmani par yagulo tai ani school ni jani computer ni je meter box setup khaina hinwi obo kwlai thangkha, hwnkhe kwlai kha hwnkhe oboni twibo kisa salaina hinwi ang office o thangnai. Hwnkhe office o sagwi thangmani yagulo tini o chini mothani kaisa kailai panda tongo, hwnkhe kailai panda o bo chwngno invite khaikha, mane help khaina hinwi. O panda bo direct no oro thangmani yagulo no directly o panda o thangwi chwng norokno oro no direct no phunuk sinai. To nai tongdi ani YouTube channel o. Direct no oro thang sinai office o haba gram swkang. Tong joto plastic. Gift se maya wng tongkha. Sadi o gift rina hinwi. Mani naithok mani. Irino nai thang sinai. Tei kubun jaga dokan bondo tokphano khulukya kho. Sariya se khulukya tai. Rangchak rok chain rok tak mano o dogano. A few minutes later. Norokni abo hai khe ta, abo hai khe chini ta sandi. Abo nwng tong muchukya hinai, abo hai khe kok hamya rok samoni din rok sok phainai. Aphuru phano norok P S Debbarma, nwng nini bwskango bachajak bukhuk Kasamti Tripura no Kaitorni raida twi nini kaijak hik hinwi yachakna. Jisa, kainyani buphayung khoroksa tongo, o kayango bumung khe Paithak. Hwnkhe bupha khe samung belai busy ni bagwi thangkha. Toke misti. Mani. Business le. Vlog la. Tini saka bondo. Joto bondo. Kokroi. Hingke jokhon tor school join khe abono tongkha. Age to phaimani borok katham phuru orono tongkha. Bosoni bini bwskango sarano. 1 hour later. Tamo mai chai phaikha, tamo thang sinai. Omo khai don number gang rok. Acha. To finally school thangna nai tongo. Ang school o. Da kwlwng sukha. Tabukno school phai sokphaikha. Eko mane oro chamung paiwi borokno ang borokno help rwya koi chawi tabuk school sokphaikha. School sokphaio tao iko ang taising electric office o thangkha. Electric office o thangwi salaikha. O current ni twiwi hwnkhe borok sao 2ta somoio, 2ta somoi jora naisingdi call khlaiwi, ejang lineman rokno borok sahornai hinwi sao, hwnkhe tabuk phano phaiya kho. Tabuk ang school o se current kwrwi, hwnkhe main ang khaima karon hwnkhe eko ani eko line kom, school bo line kwrwi, hwnkhe koidin pore visitor rok phaiwi mane phaina hinwi sao, hwnkhe ang to sana muchugo. Kok wngkha je waisa phuru ang kaisa vlog o norok nukha na, o vlog o Khulai hospital thang phuru je chini kamini kaisa borok current electric shock wngwi je ang borok sario bono twlang thangnai, twlang thangmani o salo bo thangnai barni horo o langma chokha, de thang narwk manliya, narwk manliya, norokno ang phunuknai je borokni tei thwinai boni ang norokno phunuknai, borokno ang aswk kosto khlaiwi borokno chwng mane o sarino twlang thangmani bade bachina hwnwi, kintu unfortunately sorry pura bo chini songsarni yakarwi thangkha, so bachi manliya. Obo wngkha, hinkhe bo tamo khaina saimanya, hinkhe sorkar rok kono bebosta khaina hinwi sago, mane office ni borok rok tongo. So aswk wngkha ani vlog, hamjai tongkha ba like khaidi, subscribe khaidi. So jotono hambai, kaham khe tongdi jotono.